Ngati mwakhala muli pa social media, nkutheka mwaonapo ma video clip ngati awawa. Ashehe awa mukuwaonawa ati ali ndi ndodo ngati ya Mose, Abrahamu, Yesu komanso Muhammad, yomwe imapanga zozizwa zochuluka. Kuphatikizapo ati ndodo imeneyi imachiza matenda onse a dziko lapansi, amayilamulira kuchita zodabwisa, ndipo ati imakhala ndi mphamvu zoposa aliyense wa dziko lino lapansi. Ndipo ndodoyi ati straight yochokera kumwamba kudzamupatsa iyeyu. Zitheka bwanji munthu ngati uyuyu kukhala ndi ndodo yododomesa chonchi? Shehe uyuyu ndi ndani? Ndodo imeneyi anayipeza bwanji komanso kutiko? Kodi izizi ndi zoona kapena pali mphamvu zapaderadera zomwe zikuphatikiza pamenepa? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku sheheyu umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira. Ndipo dziwani, ife a Dean Studios timagulisa malonda osiyanasiyana online. Timatumiza katundu wathu dera lina lililonse ku Malawi, kuphatikizapo ku dziko la South Africa. Tili ndi WhatsApp group lomwe daily timatumiza malondawa kwa omwe mungakonde kupanga join. Ndisiya link mu comment box. Dzina lake ndi Shehe Nuruddin Dongo, ochokera ku Tanzania. Shehe Nuruddin sikuti anangogwa kumwamba ndi ndodoyi nkumazapanga nayo zozizwa, ayi. Nuruddin poyambapo nayenso anabadwa zabwinobwino ngati muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Nuruddin anabadwa mu chaka cha 2000 kuchokera mu banja la Chikhristu lomwe bambo, mayi komanso achibale onse ndi Akhristu. Zinthu zonse ati zinayamba Nuruddin ali ndi zaka 7 zakubadwa, pomwe ati ankalota usiku wambiri akuwuzidwa kuti alowe ku chipembedzo cha Chisilamu. Izi ati zinamuchitikira kochuluka, ndipo akawauza makolo kuti akufuna kulowa Chisilamu, amakalipa koopsa ndi kumuwuza kuti na Chisilamu iwo sangalole zoopsa choncho, ndipo adzalangidwa iyeyu ngati atatero. Usiku uliwonse munthu amafika kumaloto nkumamuwuza kuti alowe Chisilamu. Koma nanga mwana wa zaka 7 akanatani poti makolo akuti ayi? Nuruddin anapita kwa shehe ena kukawafunsa kuti kodi ndi ndalama zingati kuti munthu ulowe Chisilamu, ndipo ashehe anaseka nkumuwuza kuti Chisilamu nchaulere ndipo chawina aliyense. Ulendo wina Nuruddin anathawa pa khomopo kuti azikakhala ndi family ya Chisilamu, koma tsoka likalimba paja olo jumbo umatha kupunthwa nayo. Famileyo inakana kukhala naye kamba kuti panalibe permission yochokera kwa makolo ake a mwanayu. Anakwana mpaka zaka 9 zakubadwa, koma maloto oti alowe Chisilamu aja akumufikirabe, ndipo zinafika paja poti akawauza makolo ndi kukana, chiweto chawo chimodzi pa khomopo chimafa, kaya ndi ng'ombe kapena mbuzi. Ndipo izi zinautsa mkwiyo maka kwa bambo apakhomopo. Choncho mwanayo anaganiza zothawa pakhomopo poopa kuti akapanda kulowa Chisilamu mwina akhoza kufa kapena china chake choopsa chitha kuchitika. Nuruddin anathawira ku nkhalango ina ku deralo, mwana wa zaka 9 yekhayekha ku nkhalango. Ndipo usiku umenewu woyambawo anagona mu mtengo, pomweno maloto ankalota aja anasintha ndi kumuwuza kuti congratulation, wapanga bwino ndipo kwangosala pang'ono kwambiri. Ndipo kumalotoko anawuzidwa kuti atsike mu mtengomo, apeza chida chozitetezera ndipo achisamale ndi kuchisunga kwa moyo wake onse. Atadzuka kummawa monga mwa maloto, anayang'anayang'ana pansi koma palibe china chomwe anapeza kupatula ndodo iyi. Anatha masiku okwana 5 ali ku nkhalangoko Nuruddin, ndipo anapita ku mzikiti komwe kunali ashehe aja anamukana aja ndi kuyamba kuphunzira nawo Kurani kumenekoko ali ndi ndodo yake ija. Anamuvomereza kuteno ngati mwana woti wapangidwa abandon ndi makolo ake. Atamufunsa za ndodo yomwe anali nayoyo, iye anati ndi yake ndipo sangayisiye. Tsiku lina akazi a shehe anabweretsa mpunga mu mbale yayikulu yoti anthu anali pamenepopo adye. Akazi a shehe anali ndi mavuto a miyendo, thupi sankamva bwino, ndipo anthu kuti azidya, ndodo inayamba kukana. Ati inanyamuka pomwe inalipo ndi kuyamba kugogoda manja aliyense amapisa m'mbalemo, ndipo kenako inanyamuka ndi kukagogoda akazi a shehe mmutu, iwo ndikugwa pompo nkukomoka, ndodo ndikubwerera m'manja mwa Nuruddin. Ashehe pompo anayamba kupempherera ndodoyo nkumati ili ndi usatana wina wake, ndi kumuda Nuruddin kuti wabweresa zamatsenga pa khomopo. Koma patadusa nthawi pang'ono, akazi a shehe anadzuka ndi mphamvu kuposa kale, miyendo yomwe yakhala ikuwavuta kwa nthawi yayitali itachira. Ndipo apa ndipomwe anthu anadziwa kuti Nurudini ndi wapaderadera ndipo ndi osankhika. Nurudini anayamba kudziwa kuyilamulira ndodoyo, kuyigwira anthu 4 osakwanitsa kuyiyimisa. Akayilamula ichite mavuvu, olo mutayigwira bwanji, ati imatha mpaka kugwetsa anthu ochuluka zedi. Pena ati imatha even kulemba mauthenga ofunikira kwambiri pansi. Imatha kunyamuka ndi kukagunda madzi, ndipo madzi amenewo anthu amakhala akumwa, ndipo munthu yemwe wamwa ati matenda ake ena aliwonse anali nawo amachoka pompo mthupimo. Imagine ndodo yomwe ati imatha even kuloza wakuba kukabedwa kumaloko. Ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku, Nurudini ati ndi wokondwa kamba kuti ndodo iyi yasintha miyoyo ya anthu ochuluka zedi, ndipo amapita malo osiyanasiyana kumakapanga perform ma miracles osiyanasiyana kumeneko. Ulendo wina, chimphona china cha ku Tanzania chomwe chili ndi mphamvu zosasimbika chitamva za ndodo ya mphamvuyi, chinapita kukazionera yekha, ndipo chimphonachi chinakanika kuyimisa ndodoyo ndi kukhala ozizwa zedi ndi mphamvu zomwe zimachoka mu ndodo imeneyoyo. Nkhani yomaliza ndiyoti Nurudini tsiku lina analandira call kuchokera kwa makolo ake omwe panadusa nthawi yochuluka asanalankhulane nawo, ndi kumuwuza kuti makolo komanso achibale onse kwawoko analowa Chisilamu. Iyi inali nkhani yabwino kwambiri kwa Nurudini poona anthu omwe sankayembekezera kuti angalowe Chisilamu atalowa Chisilamu mwaunyinji choncho. Kodi mukuganizanji, anzanga oonera? Kwa omwe simunabadwe m'ma 2000, mwina mutha kundiyikira umboni. Mu zaka zina zake ku Malawi kuno kunafikanso mnyamata wina ochokera konko ku Tanzania otchedwa Saidi John, yemwe naye amapanga claim kuti anali special ndi mphamvu zapaderadera, anthu ambiri nkumamutsata nkumamwa madzi ake amwayi. Kodi mukukumbukira? Mukuganiza chani za anthu awawa? Osayiwala kupanga like komanso siyani comment ndi kupanganso share nkhani ya Nurudini.